Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasta'inu ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu alayka Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kita kembali membaca kitab Sabilal Muhtadin karya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ketahui olehmu bahwasanya tatkala adalah sebuah hukum syara itu ta'alluq ya dengan yang empat perkara, yaitu ibadah dan muamalah. Dan kedua, yang ketiga, yaitu membicarakan tentang munakahat dan membicarakan tentang jenabah. Maka berlakulah adat segala imam kita Syafi'iynya pada menjadikan kitab fikih mereka itu ada empat. Maka yang empat itu, yang pertama disebut kitabul ibadah, dan yang kedua yaitu kitab muamalah, dan yang ketiga disebut kitab munakahat. Dan barang yang empat ulun baca itu tadi itu ulang ada kitabul janabah. Bermula segala hukum yang demikian itu artinya udah ketahui bahwa hukum syara itu terdiri dari empat macam ibadah. Pertama, muamalah, yaitu membicarakan menyangkut perdata. Bab yang kedua, munakahat, ini membicarakan tentang perkawinan atau nikah. Terus yang ketiga membicarakan tentang jinayah, itu pidana. Dakawai ini ya hukum pidana, perdata dan pidana. Nah, karena itulah sudah menjadi kebiasaan imam kita, Imam Syafi'i, membagi materi fikih itu menjadi empat bagian juga. Bagian pertama disebut kitab ibadah, bagian yang kedua disebut kitab muamalah, bagian yang ketiga disebut kitab munakahat, dan yang bagian keempat disebut kitab jinayah. Pembagian ini disesuaikan dengan empat kekuatan yang ada pada setiap manusia. Pertama, kuwatun natiqah. Apa itu kuwatun natiqah?
Kuwatun natqa itu yaitu kekuatan ketanggapan indera dan akal. Kedua, kuwatun syahwiyah. Nah, ini menyangkut tentang hubungan antara suami istri, menyangkut masalah kepuasan makan batiniah, ya, yang keinginan perut untuk makan dan minum. Nah, yang ketiga kuwatun syahwiyah fardiyah, itu kekuatan keinginan kelamin. Ulun-ulang lah. Nang kedua tadi kuwatun syahwiyah batiniyah, yaitu keinginan perut karena hendak makan dan minum. Yang ketiga kuwatun syahwiyah fardiyah, yaitu kekuatan keinginan kelamin untuk bersetubuh. Yang keempat kuwatun ghadabiyah, yakni kekuatan marah atau emosi yang menyebabkan terjadi permusuhan dan pembunuhan. Demikianlah Allah Nah, jadi nang itu tadi dibahas daripada ilmu fikih. Jika takluk nang empat itu menyempurnakan kuwatun nathiqah, maka yaitu ibadah. Dan jika takluk dengan menyempurnakan sahwiyah batiniyah, maka yaitu menyangkut muamalah. Maka yaitu muamalah dan muamalatun nathiqah. Kuwatun nathiqah. Maka yaitu ibadah dan menyempurnakan syahwiyah batiniyah, maka itu membicarakan tentang muamalah. Dan jika ta'alluqiyah dengan menyempurnakan kuwatun syahwiyah yaitu fardiyah, maka yaitu menyangkut bab munakahat. Dan jika ta'alluqiyah dengan menyempurnakan kuwatun ghadabiyah, maka yaitu menyangkut tentang kitab jinayat. Dan dahulu Allah Subhanahu wa ta'ala mengaturkan kita ikut Imam Syafi'i akan daripada arba' ibadah, artinya empat ibadah itu tadi. Karena mulianya sebab takluknya lawan Allah, diiringi oleh mereka itu akan empat ibadah itu tadi dengan empat muamalah, karena sangat hajat segala manusia kepadanya. Dan di air yang oleh mereka itu akan empat nang muamalah itu dengan empat munakahat, karena berkurang hajat segala manusia atau keinginan hajat segala manusia kepadanya daripada barang nang dahulunya.
dan diri yang oleh mereka itu akan ampat munakahar dengan ampat jinayat karena sedikit kuat dengan nisbah dengan barang yang dahulunya. Dan dahulu mereka itu pada ampat ibadah akan kitabus sholat, kemudian kitabus zakat, kemudian kitabus shaum, kemudian kitabul haji, karena mengamalakan peraturan hadis yang sahih lagi masyhur, yaitu bunyal Islam ala syahadatu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah wa iqamis shalah wa itaiz zakah wa shaum ramadan wal hajjata wal umrata lillah. Nah, jadi Allah Ta'ala mengutus Nabi lawan Rasul kepada semua manusia supaya memperbaiki kehidupan ini di dunia, supaya kita baik hidup di dunia. Intinya itu Allah mengolahkan aturan Al-Quran dan hadis. Jadi hadis itu bukan telak untuk membicarakan tentang tauhid saja, tetapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu mengatur bagaimana cara hidup. Nah, kayak apa kalau terkena kasus pembunuhan pepadaan, nah itu dihukumkan apa tadi, masuk dalam bab kitab apa. Nah itu jakawaya itu pidana. Nah jadi Allah itu sudah mengaturkan apabila ada saling membunuh di antara keduanya, maka hukum tadi bisa menjatuhkan kepada yang dibunuh lah atau yang terbunuh, itu disebut pidana. Ada juga waya ini orang nih, misalnya lah handak kenapa marahnya tak hendak nikah misalnya. Nah, Allah sudah mengolah aturan tentang pernikahan itu. Hanya itu yang kedua. Yang ketiga pulang ada Allah mengolahkan aturan menyangkut masalah mengisi parut, makan dan minum. Nang keempat pulang Allah mengatur gaya hidup manusia, khususnya umat Islam itu menyangkut hubungan antara laki-laki lawan binian. Jadi dibahas ini, nah empat nenek dibahas. Nah, jadi nang empat nenek betakluk tadi fungsi daripada nang empat nenek digunakan Imam Syafi'i atau Imam nang empat itu kita wajib mengikuti itu. Karena dasar sidin mengambil daripada hadis atau hukum syariat. Jadi makna hukum berarti itu menyangkut tentang aturan orang Islam hendak nikah itu nang kayak apa, caranya nang kayak apa, mun bebinian nang bagus tuh walinya langsung abahnya, mun abahnya tertinggal langsung sembahyang lah, tertinggal tuh sembahyang kan tapi digawinya. Nah lebih baik serahkan aja lah pengulu lawan pengulu supaya dinikahkan atas izin daripada wali anak bebinian itu abahnya.
Nah, yang menarik itu kesulitan bubuhan beginian ini. Lamun laki ini kada sembahyang, bini rajin sembahyang. Lah, nah kayak apa menagurnya? Boleh ke bini melaporkan? Boleh. Sebab apa? Inya nikah pakai wali hakim. Amun orangnya alim menikahkan anak bini-bini lawan lelakian, itu nang abahnya langsung nibah unang. Jadi amunnya kaduanya menagur laki kita penyembahyang. Nah, anaknya nang bebinian ini boleh melapor lawan walinya. Siapa walinya? Yaitu abahnya. Datang min Tuhan ini datang lawan siapa? Lawan lakinya, lawan laki si bebinin itu minantu. Jadi min Tuhan itu boleh menagur minantu nang kata sembahyang, khususnya laki-laki. Lamunnya bini-bini itu cukup lakinya nang menyuruh, kada perlu lagi. Laki-laki nenek buali, bebinian nang buali itu kenapa sebabnya? Nah, kalau ulun sampaikan mungkin wawasan ini kada sampai dan mungkin kada mengerti itu. Nah, jadi tujuan hukum tadi jadi diadakan itu untuk mencapai kehidupan dunia dan akhirat, dan kebaikan ini baru diperoleh apabila keempat kekuatan yang ada pada manusia itu dapat dikendalikan dengan petunjuk Allah dan karunia-Nya. Manusia dapat mengendalikan segala kekuatannya yang ada padanya. Ibadah itu mengendalikan kuatun najah, muamalah untuk mengendalikan kuatun ghadabiyah, dan supaya peraturan jinayat itu mengendalikan jinayat itu khusus mengendalikan kuatun ghadabiyah, karena yang dibahas dalam ilmu fikih yang berhubungan dengan pengendalian kuatun najah dinamakan ibadah. Yang berhubungan dengan pengendalian kuatun syahwatiyah itu dinamakan muamalah. Nang berhubungan langsung dengan pengendalian kuatun fardiyah, ya kan? Fardiyah. Nah, itu dinamakan munakahat, dan yang berhubungan dengan pengendalian kuatun ghadabiyah dinamakan itu hukum jinayah. Jadi Imam Syafi'i mendahulukan pembahasan tentang ibadah karena mengingatnya pentingnya dengan Allah, kemudian diiringi dengan muamalah karena sangat diperlukan manusia, kemudian bagian muamalah itu diiringi pulang lawan bagian munakahat karena kepentingan kurang dari yang terdahulu jinayahnya sedikit terjadi kalau dibandingkan dengan terdahulu. Dalam bagian ibadah kita sholat itu dibicarakan lebih dahulu, baru kita membicarakan zakat, baru kita disuruh berpuasa, imbahnya itu kita disuruh berhaji, imbahnya itu kita sesuaikan dengan aturan yang sudah ditentukan oleh hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang masyhur lagi tersembunyi
ujar sidin bunyal Islam ana khamsah. Bunyal Islam ala khamsah. Syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Nene nang pertama. Nang kedua wa iqamis shalah. Nang kaya apa aturan ulang sembahyang. Nang ketiga wa shoma Ramadan. Bagi disuruh puasa. Nang keempat disuruh mengeluarkan zakat. Nang kelima wal hajjata wal umrata lillah. Artinya lah sudah sempurna. Nang empat itu sugih cukup, ayo berangkat haji. Nah, jadi kekuatan Islam itu fondasinya itu ada 5. Satu, kita membicarakan kekuatan daripada fondasinya umat Islam itu ada 5. Satunya pinandula Allah Ta'ala. Yang kedua pinandula Nabi Muhammad. Itu lah pinandu lawan Allah Ta'ala, pinandu lawan Nabi. Nang kaya apa meminandui perintah Allah dan nang kaya apa meminandui perintah Rasulullah. Hingga timbullah wa iqamis shalah. Kenapa jadi wa iqamis shalah? Karena setiap umat Islam dituntut dan diwajibkan dan fardhu ain dalam hal melaksanakan ibadah salat. Memang di sini kada dibicarakan terlebih dahulu tentang menyangkut masalah salat karena ada kaitan dengan ilmu tauhid. Tauhid didahulukan, hanya kita bicara tentang Rasulullah, artinya menyangkut hukum apa? Ya hukum fikih. Hukum fikih ini bersandar lawan kelakuan Nabi, itu nangaran betakluk. Amunnya hendak sudah pinandulan Allah Ta'ala, pinandulan Rasulullah, wajib pinandu lawan sembahyang. Dua wa iqamis shalah. Kalau yang pertama tadi syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Pinandui dulu Allah, imbah pinandu Allah, melihat perintah Allah kepada Nabi, umpati Nabi nenek, sebagai mana Nabi melakukan syariat yang diatur Allah. Jadi sembahyang ini sebenarnya fondasi yang kedua. Kalau fondasi pertama aja bisi, nang keduanya tuh ada paham, ada tegawi nih, ada terlaksana. Memang jadi orang Islam banyak benar sudah orang menilai sembahyang mudah mengucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nang bersaksi lawan Allah tetap Allah, nang menyaksikan Muhammad itu tetap Muhammad. Adalah kita di situ. Nah, makanya bentuk sembahyang itu kita mengucapkan apa? La haula wala quwwata illa billah. Ulun kami bisi daya upaya menggawi nenek kecuali pian tulung. Bagi Allah menolong dan Allah memerintah sembahyang lawan siapa? Lawan Nabi. Dan perintahnya itu kada gesan sidin aja. Perintah sembahyang dan mengucapkan 2 kalimat syahadat itu ada pengikutnya
Di zaman Nabi disebut itu kita wilayah ini disebut umat masih. Nang ketiga ulama sempurna tauhidnya dan atau sempurna syahadatnya nang asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah pinandu sudah lawan sifat Allah. Jadi ada tauhid zat, ada tauhid sifat, ada tauhid af'al, ada tauhidul asma. Nah, jadi ma'anda nang perperangan ini disembahiyang. Ma'anda nih dua kali masyahadat ini gawiannya itu bertakluk lawan hukum sembahyang atau jatuhlah kewajiban untuk melakukan sembahyang bagi manusia yang balik bakal awal membedakan nang haram, awal membedakan nang halal haram, kawainya membedakan nenek nang kawa dimakan, nenek nang kada kawa dimakan. Nah, jadi supaya kuat kita melawan nafsu lah, nangara nafsu parjiyah lah. Nah, itu diatur oleh akal nenek perlu pengetahuan. Amun pengetahuannya kada, sembahyangnya bahapal. Tuhannya bahapal, kamana mengarahkan kemanderan, kamana mengarahkan hati, kamana menghusukkan pikiran, amunnya kada paham. Dan hadis ini diperkuat oleh hadis riwayat ada Imam Ahmad, ada Imam Bukhari. Ini ahli hadis semuanya. Ada hadis Muslim, ada hadis Tirmidzi, dan ada hadis Nasai dari Nasai, dan ada juga dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Jadi yang memperkuat nenek lah satu hadis bunyal Islam ala khamsin tadi, nang 5 dasar nang wajib kita gawe. Apabila kita kada gawe kada selamat kita dunia akhirat. Lamun kita gawe nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Itu. Nah, jadi buahan babinian yang lah, bubuhan pemuda-pemuda, bubuhan nang macam-macam nang dilarang ini jauh sudah, jangan dijauhi. Nang mana dilarang dijauhi, napa nang disuruh dijauhi. Munjat Tuhan menyuruh kita nang bakal nenek sempurna akal disuruh ke Tuhan. Imba disuruh ke Tuhan, disuruh percaya lawan Nabi. Paham nang duanya tok cinta lawan Allah lawan Nabi, dasar bujur-bujur cinta. Nah, bukti akal. Kamana membuktikan? Buktikan di nomor yang kedua, yaitu wajib sholat. Orang mendirikan sholat itu justru perintah amaliyah dari perintah Allah, perintah Nabi. Maka nampaklah Allah pada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini hadis sahih. Ini hadis diriwayatkan dari Imam Ahmad, Imam Bukhari, ada ngarannya Imam Muslim, Imam Tirmidzi,
dan Nasa'i dan Ibnu Umar. Banyak benar pawarinya, perawinya ini banyak. Perawi itu tahu lah, perawi itu ada dasar untuk menyatakan ini dikarenakan apa? Dikarenakan paham tentang dua kalimat syahadat, paham tentang sembahyang. Nah, nangka kedua tadi perbuktian dua kalimat syahadat menyatakan pian kalau bujur-bujur mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Paham sudah? Paham? Lalu jatuh hukum atau peraturan terhadap orang yang membaca dua kalimat syahadat tadi. Unda bantuan Allah, unda benar Muhammad. Amun nangka itu bukti akan panggil Allah Ta'ala, bukti akan uji Nabi, sembahyangnya dan sembahyangnya jangan ditinggal dalam waktu sehari semalam. Habisnya kenapa tidak sembahyang? Mencintai Allah dan Rasulnya. Bukti cintai ke mana? Harus disesuaikan. Orang sembahyang itu kada boleh berkata kotor. Orang sembahyang menjauhi nahi dan mungkar, nang jelek lawan nang kada baik. Kada baik lawan nang jelek lawan kada baik, sama aja pumoleh. Jadilah orang sembahyang itu buktinya meyakini Tuhan, percaya lawan Nabi Muhammad. Jadi kenapa sembahyang? Unda disuruh Allah lawan Rasulullah, mun unda gawi sembahyang ini, unda selamat dunia akhirat. Ini nang dua ini kan awal di ringan akan awal. Jadi mengenai dua kalimat syahadat itu memang itu ditinggalkan karena itu bukan pembicaraan di dalam kita ini. Nah, dalam uraian mengenai kitab sholat itu dimulai dengan uraian mengenai toharoh karena mengingat hadis atau hadis yang berbunyi miftahus sholat tahur, kuncinya lah kunci seorang sembahyang yang menghendak selamat tahu dulu kata suci. Tahu dulu. Mun orang lo bakasidah menyanyi itu nyari lawan Allah lawan Allah itu dinyanyikannya dalam bentuk syair. Syairnya penyanyi. Kenapa segitu cintanya lawan Rasulullah? Bujur cinta kita lawan Rasulullah, maka bujur juga berarti tauhid kita kepada Allah karena kita umat sidin. Miftahus shalah at-tahur. Jadi kunci sembahyang itu batal lawan kada wajib tahu kunci ngarannya. Mana baju nang kawal diudukan, mana baju nang kada kau diudukan, itu kunci ngarannya. Jadi apa ngarannya nengaran miftahnya itu termasuk kata-kata kinayah, kata-kata sindiran lah, kata-kata sindiran. Lama paham nah itu jadi imam, mau kada paham jangan. Di sekolah hanya 30 tahun buru-buru pinandulan Tuhan, buru-buru pinandulan Nabi, hanya
sembahyang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, di hatinya ini ada berikit Allah kada berikit, Nabi Muhammad kada berikit di hati. Amun Allah kada berikit di hati, Nabi Muhammad tuh hanya sekadar kata-kata ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, itu tertolak sembahyang kurang itu menurut ilmu tasawuf atau ilmu batin atau ilmu hakikat. Tertolak. Makanya ada lah dalilnya tah. Dalil Qur'annya itu apa? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celakalah urang sembahyang. Sebab napa? Sahun. Urang melaksanakan ibadahnya itu nang disuruh Allah. Tujuan sembahyang itu pula bapinandullah Allah dan Rasulnya, tonton sembahyang yang babuan baik, berkata yang baik. Itu lalu kita sambil ilmu tadi ini bahasa Arab Melayu bersumber dari bahasa Aceh, makanya kadang-kala kita kewalahan membaca kitabnya, namun kita ini kada teliti bujur. Ulun itu sudah belajar tauhid umur 15 tahun lah, belajar sudah ada nang 20 sifat, nang muslah, nang wajib 20, mustahil 20, angkat tambah 1 41. Wajib bagi Nabi ada 4, mustahil 4, harus 9 tambah 41 sempurna 25 syaratnya. Bahkan di sini asyhadu an la ilaha illallah 41 wa asyhadu anna muhammadur rasulullah 9 sifat Nabi, syirik, tabligh, amanah, patona. Akhirnya kita berjanji panggil sudah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, ulun jujur kena syirik. Ulun kalau menyampaikan tabligh ulun sampaikan dengan tidak mengkhianati. Amanah urang nang diamanati, urang nang diamanahi. Nah, jangan khianat. Nang ketiga, nang ambah, nang keempat itu syirik, tabligh, amanah, patona. Mustahil Nabi itu jahil. Mustahil Nabi itu kadra. Mustahil Nabi itu balada bodoh. Mustahil urang bodoh kada kau dola pegangan. Nabi Muhammad punya pegangan dididik oleh Allah. Gurunya Nabi Muhammad Allah minta. Banyak ujar Nabi, sahabat pada dapat perintah sembahyang 5 waktu sehari semalam sembahyang berataan lamun anda pinandul Allah turuti kelakuan anda, turuti ucapan anda, turuti kepribadian anda. Karena apa? Sifat Nabi itu menyifati sifat Tuhan, khuluquhul Quran. Nalih kelak jadi orang pemurah sulit. Sabutling aja hidupnya sabutling aja gawiannya sembahyang ikhlas, Tuhan ikhlas, Nabi Muhammad tulus dan ikhlas, menggawi sembahyang ikhlas lah. Nah, mengeluarkan karena pulang puasa karena pulang nyenyak ikhlas, ibahnya itu mengeluarkan zakat ikhlas, berhaji ikhlas saja membuang-buang duit nenek ke jalan Allah. Sabuting aja nang pen amalkan asih istiqomah biar sudah bergelar wali Allah. Karena ikhlas untuk mencapai keikhlasan itu sulit bin susah bin ngalih bin tot. Jadi untuk itu
itu jatuh kelampian kita sholat ini kada diangkat dari awal pertama, termasuk menyangkut masalah tauhidnya. Tadi dibicarakan, cuma membicarakan tentang bagaimana sholat itu supaya bujur, maka kita disuruh belajar toharoh, minto, belajar toharoh. Mutahharah pada belajar di mana hendak menghadap Allah, ya kan? Jadi kunci sholat tadi, napa? Pinando lah toharoh, pinando pulang membedakan nih baju wudhu nih kalau dipakai ke kadakah. Nang ketiga pinandu lang baju nenek nang mana kawa digunakan itu kunci ngarannya. Makanya miftahus sholat kunci orang sembahyang itu suci untuk mengarah kesucian hati, mengarah kesucian akal, maka kita dituntut mencari kunci itu, dan kunci itu penuh dengan rahasia. Miftahus sholat kuncinya orang sembahyang itu lah pinandu dengan toharoh, nang kayak pacara berwudu, nang kayak apa mangkat takbir, nang kayak apa berdiri betul, nang kayak apa mengarah kiblat, nang kayak apa ruku, nang kayak apa sujud nang wujud. Maksud semua daripada mangkat takbir Allahu Akbar itu napa? Lah, napa maksud ruku tuh? Napa nang dipinandui? Itu ruku, nah, ya kan? Matanya ke sajadah, begitu sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Artinya pinandui diri ini nah. Kenapa ruku? Nah, melihat tanah, sadar, lalu mengucap aku ini diolah dari tanah, lalu sadar. Lo baca apa? Subhana rabbil azim wa bihamdihi. Pian nadia nang suci nang besar nang pantas dipuji. Mun ulun nenek tanah wala. Dan ulun pasti puling ka tanah cenah. Pian nang sujud Allahu Akbar sujud. Dari hidung. Ini termasuk anggota sujud. Dahi, hidung, tangan, dua lutut, dua batis, dijadikan papan batis nah kayak ini. Lalu ada di situ pembagian sembahyang tentang ada sunat abad, ada sunat hayat. Tugin orang memadahakan guru haji itu anu ketinggian ilmu. Kita nih saya aja dulu. Mau saya tuh kadang-kadang kayak apa maatur orang nang pinanduan Tuhan membicarakan syariat tulang gak kalakuan Nabi kada dikesahkan apa-apa mau kada paham. Maulah selamat di dunia, maulah selamat kena di akhirat. Sebab kehadapan itu kuncinya. Makanya setiap kata-kata diucapkan dalam sholat itu yang paling banyak adalah kata-kata Allahu Akbar. Demikian. Pertama mangkat takbir Allahu Akbar, tanah menyatakan inilah bumi nang diolah oleh Allah.
nang alam bumi nang ada pada tubuh kita ini tanah nenek dihormati dan dimuliakan Tuhan. Pun hendak dihormati dimuliakan Tuhan, tanah nenek disuruh batauke pinandulan nabi sumbahyang badak berpuasa berzakat kalimah bahaji udah lawan umrah habis sudah. Itu fondasi orang Islam. Tapi kekuatan untuk menaklukkan hati ada pada sholat. Jadi bisa ngarannya apa? Sholat lah, sholat nenek kuncinya pulang ada pada kesucian hati dan kesucian diri kita. Zahir dan batin itu berasih. Ruh suci, awal suci, nyambung. Jadi ini hadis ini disampaikan oleh hadis riwayat Hakim dan Ibnu Majah dan Ali bin Abi Thalib. Jadi kata-kata miftahul sholat ini al-tahur itu bersumber dari Nabi Muhammad SAW. Banyak terpulang sampai Sayyidina Ali karramallahu wajhah sahih benar kalau Ali nenek. Nah, Ali bin Abi Thalib ini urang nang parah lawan Nabi. Makanya disambat kunci ilmu itu ya sebagai pintu ilmu itu dipadahkan Rasulullah. Itu Ali, gudangnya ilmu itu adalah Rasulullah. Nah, bisa. Cuma kita kadang membicarakan dahulu masalah ini. Cuma kita disuruh membicarakan rahasia tahur, kunci sholat, penentu sah dan tidaknya taharah. Bisa ya sudah. Siapa? Taharah. Amunnya sembahyang taharahnya ada beres. Kadang mengenal bagaimana mensucikan kalau kita kalau kita bekami, membasuhnya nang kayak apa, membersihkannya nang kayak apa, itu ada babnya nggak ada taharah. Nah jadi dia lah. Nah, jadi ngaran taharah itu merupakan itu salah satu syarat sembahyang, dan syarat itu tentu mendahului daripada masyru', artinya sembahyang dari napa ngarannya dari segi tingkatannya. Maka seyogyanya didahulukan pula uraian tentang itu, yaitu menyangkut sembahyang sudah diuraikan tadi kan. Urutannya sudah diurutkan sudah. Pinandulan Tuhan, pinandulan Nabi itu pang sudah disuruh kita belajarnya pinandul lawan Allah, pinandulan Rasulullah. Sembahyangnya lagi sebab apa? Cinta lawan Allah dan Rasulnya. Mau cinta lawan Allah dan Rasulnya, selamat hidup di dunia dan akhirat itu. Makanya didahulukan uraiannya dahulu dari sembahyang dalam urutannya. Nah, dalam uraian mengenai wasilah taharah yang 4 perkara itu kami mulai dengan membicarakan banyu dulu, karena banyu itu adalah alat yang pertama dalam bersuci. Nah, dalam uraian mengenai air, karena ayat Al-Quran menyatakan air yang bersih dapat dipergunakan lah. Nah, untuk bersuci dengan bahasa lain dinamakan air yang mutlak,
dan juga karena mengambil berkah atau karena dalil yang akan dikemukakan kena. Nah, tidaklah berkah lah ada berkah atau karena dalil yang akan dikemukakan tidaklah mengapa. Dalil didahulukan dari maudul, madlul, bukan madlul, madlul gitu. Jadi madlul iya kalau dalilnya itu tadi bersifat umum, kedudukannya lebih didahulukan. Yang pertama yang dimukakan adalah menyangkut masalah kitab Toharoh dan kitab Nihayah. Ada di situ, ada justru itu ayat yang menjadi dalil di dalam melakukan atau mendahulukan karena mengambil berkahnya dan sekaligus menjadi dalil. Jadi dalil itu yang telah Allah katakan wa anzala minas sama'i ma'an tahura. Jadi kami turunkan banyu yang datang langit itu banyu itu mengandung suci lagi menyucikan lalu disambut banyu mutlak. Kita bicara ini menyangkut apa? Bab ibadah, tata cara beribadah, sumpah yang netok pinandu dulu banyu. Makanya baju hujan boleh, dolah banyu kesen bau dan itu lebih afdal. Nah, ujar Allah Ta'ala dalam surah Al-Furqan ayat 48, ketahuilah jasidin bahwasanya banyu netor sebagai empat ada empat yang wajib kita ketahui. Pertama air mutlak yang tidak makruh memakainya. Yang kedua pulang air mutlak yang makruh memakainya. Dan yang ketiga banyu musta'mal, dan yang keempat banyu mutanajis. Jadi pinandu ada empat banyu, ada air mutlak, ada air musta'mal, ada air apa ngarannya mutanajis lah. Nah, jadi satu itu yang ketiganya itu sempurna disebut apa ya? Disebut ada dua apa ngarannya disebut banyu mutlak minta. Jadi ulang-ulang. Jadi ada empat yang ada. Satu, kalau kita hendak berwudu, satu menggunakan banyu mutlak. Banyu ini terbagi empat. Ada ngarannya air mutlak, itu banyu suci lagi menyucikan. Ada yang kedua pulang air musta'mal, itu banyu kemasukan nang dari 200 sekolah atau kemasukan barang nang ada layak nang bisa menghilangkan kemutlakan banyu itu disebut air musta'mal. Nang ketiga pulang lah, nang ketiga tadi nang disambat nang artinya air mutlak itu tadi itu ada makruh banyunya tuh. Jadi itu yang pertama. Yang kedua banyu mutlak dua ngarannya yang makruh memakainya. Kena ulun jelaskan lah. Terus ada pulang banyu mutlak nang makruh memakainya. Yang ketiga pulang disebut banyu musta'mal. Nang keempat disebut air mutanajis. Jadi pinandun nang empat macam itu nang menyebabkan tertolaknya sembahyang kita, tertolaknya syarat sah untuk sembahyang. Banyu ini syarat tapi wajib memakainya. Nah itu insyaallah di pasal yang akan datang kita nanti akan membicarakan tentang air mutlak. Air mutlak itu berarti kita membicarakan tentang banyu yang suci lagi menyucikan.
lah. Nah, kiranya cukup itu dulu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kesehatan kepada kita semua, dan semoga bangsa Indonesia ini damai-damai saja, sejahtera. Lah, mudah-mudahan kita beratan hidup sedunia nena, mudahan selamat berada dunia akhirat. Seberataan, nah seberataan, mudahan kita berataan masuk surga bebas hisab karena mencontoh Allah dan Rasul. Kiranya itu yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan kita berataan mendapat hikmah dari pelajaran ini. Ulul akhiri dan mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.